Kuv tsis tau nug hais tias koj lub npe hu li cas, yog li ntawd koj puas yuav kam qhia rau kuv hais tias koj lub npe hu li cas na los? Kuv lub npe los, kuv lub npe hu li Nkauj Huab. Kuv nyob rau ntawm no, es koj ne ho hu li cas no? Thov txim os tus muam, kuv tsis paub hais tias yog vim li cas koj thiaj li los nyob rau ntawm no. Yog li ntawd koj nrog mus tom kuv tsev, kuv mam li pab koj, kuv mam li mus nrhiav chaw pw rau koj leej muam. Es koj tsis txhob quaj lawm nawb, kuv mam li coj koj nrog kuv mus. Kuv tau nyob ib leeg ntawm no, ua rau kuv kho siab heev li. Kuv nco txog kuv niam thiab kuv txiv. Kuv tsis paub hais tias tam sim no lawv mus nyob rau qhov twg lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj zaum ib leeg ntawm no. Es koj ne, koj puas yuav xav yam li kuv thiab? Vim hais tias kuv xav kom muaj ib tug neeg nrog kuv nyob zaum ua si ntawm no na. Es yog kuv xav kom koj tuaj ua kuv tus phooj ywg nrog kuv nyob ntawm no, tuaj nyob saib tej huab cua zoo zoo ib yam li no, es koj puas yuav kam tuaj nrog kuv nyob, tuaj nrog kuv tham lus ua si li no txhua hnub? Kuv xav qhia rau koj hais tias kuv los yeej tsis muaj leej twg li lawm thiab, tsuas tshuav kuv niam thiab kuv ob leeg lawm xwb. Txij thaum kuv yug los ces kuv twb tsis pom kuv txiv lawm, vim hais tias kuv txiv tau mus ua thaj tug rog, tau mus ua rog nyob rau zaum ntawd. Kuv yeej tsis pom kuv txiv li lawm. Thaum ntawd kuv tsuas muaj hnub nyoog 8 xyoo xwb, ua rau kuv nco kuv txiv heev li. Kuv yeej tsis muaj ib tug phooj ywg li, vim yog hais tias lawv hais tias kuv yog me nyuam ntsuag, lawv thiaj tsis xav nrog kuv ua si. Txij thaum ntawd los txog thaum kuv loj li no, kuv yeej tsis muaj ib tug phooj ywg zoo. Kuv yeej txaus siab nrog koj tuaj nyob ntawm no saib huab cua txhua hnub mas, yog tias koj kam tuaj nrog kuv nyob na, kuv los zoo siab thiab os, qhov uas kuv tau los ntsib koj.